Kerli, ma kuulsin, et sa oled plaaniks võtnud päkapikkude töö üle võtta. See vastab tõele? Jaa, ma olen tõesti sel aastal mõelnud, et peaks ise hakkama päkapikuks. No tegelikult mitte päkapikuks. Aga mis kostüümi sa selga paned? Ei, mina panen ikkagi selle kostüümi, mis mul juba olemas on. Et mul on Lotte kostüüm juba olemas, parukas on olemas, krimmi oskan ka teha. Ja eks ma siis haaran jõuluvanal sabast kinni ja loodan ka saada jõuluvana kõrval siis kuulsaks, veel kuulsamaks, kui ma praegu olen Lottana ja tuua rõõmu nii pisikistele põnnidele kui ka kogu perele ja kes soovib, teeme sellise toredama kontsertetamise ja kellel on aega napi või lapsed on nii pisikesed ja lapsed tahavad ise esineda hoopis jõuluvanale ja Lottale või Lottega koos jõuluvanale, siis ka see võimalus on olemas.